Limon ve pekmez karışımı ne işe yarar? Pekmez limon karışımı adından da anlaşılabileceği gibi bu iki malzemenin bir araya gelip biraz da suyla buluşmasıyla ortaya çıkan oldukça kolay bir tarif. Bu karışımı önemli hale getirense öksürükten fazla kilolara birçok soruna çözüm olması. Peki bunu nasıl sağlıyor? Pekmezin içine dahil olan taze sıkılmış limon suyu hem C vitamini bakımından çok zengin olduğu için antioksidan etkisi gösteriyor, hem de pekmezin faydalarının vücuda neredeyse 10 kat daha fazla etki etmesini sağladığı söyleniyor. Pekmez limon karışımının nasıl yapıldığına gelince bu kolay karışımın tarifi temel olarak şöyle: 3 yemek kaşığı pekmez, üzüm, keçi boynuzu, dut ya da dilediğiniz başka bir doğal pekmez olabilir, yarım limonun taze sıkılmış suyu ve 1 su bardağından biraz az içme suyu. 1 su bardağından biraz az olacak şekilde içme suyu doldurduğunuz su bardağının içine pekmez ve taze sıktığınız limon suyunu ilave edin. Güzelce karıştırın. Hazırlaması bu kadar kolay, pratik olan bu karışımı uygulamak da bir hayli kolay. Karışımdan fayda görebilmek için sabahları aç karnına hazırladığınız bu pekmez limon suyunu afiyetle içebilirsiniz. Eğer daha hızlı etki etmesini istiyorsanız karışımı 2 yemek kaşığı pekmezle hazırlayıp sabah ve akşam günde 2 kez aç karnına içebilirsiniz. Bu uygulamayı her hafta 6 gün uygulayıp bir gün vücudunuzu dinlendirebilir. Bu şekilde kısa sürede kansızlık üzerindeki olumlu etkilerini dahi görmeye başlayabilirsiniz. Gelelim daha detaylı faydalarına. Bir türlü bitmek bilmeyen öksürük krizlerinin sona ermesini sağlar. Boğazda oluşan ağrıların, kaşıntıların ve iltihaplanmaların geçmesine destek olur. Grip, nezle gibi kış hastalıklarına karşı vücudu korur. Hastalıkların çok daha kısa sürede geçmesine yardımcı olur. Bol miktarda demir içeren bu karışım bu sayede kansızlığa iyi gelir. Hatta düzenli kullanıldığında kansızlık düzeyinin azaldığı, hatta bu sorunun zamanla yok olduğu da söyleniyor. Vücuda enerji verir, özellikle kendini sürekli halsiz ve yorgun hissedenlerin çok daha zinde hissetmelerini sağlar. Tatlı yeme isteğini azaltır. Aynı zamanda vücudu serbest radikallerden yani zararlı maddelerden korur. Hem tatlı yeme isteğini azalttığı hem de kan dolaşımını hızlandırdığı için kilo vermek isteyenlere de destek olan pekmez limon karışımı daha uzun süre tokluk sağlar ve zayıflamak isteyenlere destek olur. Boğaz ağrınız için pekmez limon karışımı yapıyorsanız kullanacağınız içme suyunu oda sıcaklığında değil biraz daha ılık halde kullanmanız iyi olur. Karışımı uyguladıktan sonra 2 saat içinde çay, kahve gibi kafein içeren yiyecek ve içeceklerden uzak durmaya da özen göstermelisiniz. Eğer tatlı yeme isteğinizi bastırmaya ihtiyaç duyarsanız pekmez ve limon suyunu içme suyuna karıştırmadan doğrudan da tüketebilirsiniz.